Anthony rong phar arong aradatum langbung langplet alangsi chinglu chingthi nang bomlang. Dator Government Model College, a students atumpen patrapi ponsi, Rally for Justice, Unity and Peace pu athepi en ponsi, armu kachijeng ajamek kedeng padopon. Women Karbi Students Association tiripi atum krungsai amai kang nipon. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time Abirta, ang tonpen arjupanita. Karbi Anglong along, rong sorong bot along, kaching thur asay mo sorkar pen kirap ng jiadim anki raplo. Bonta Karbi Anglong hempi, di po rong sopiadong het kido rong klarbong Anthony rong par arong aradatum along pinyarni anta, sorkar pen kirap kili dam de jok. Sai jog jepen lang bung lang plet alang pensi, haladak arong aradatum ke pinyarni anta me chinglu chingthi nang bomlu. Rong klarbong Anthony rong par arong laki dipu arong sopi pen ajak kahelo kilometer po trok anbaksi doji bangso rong araratum kemisen alang sorkar pen kirap kipi pini ani anta thek dunlong le deta jok dong chan langbung langplet along alangsi pini ani anta chinglu chingthi dunanglo lang ik thanang litum bangso amohor ke thek long pen bongso atum tibuk pen lang ke sok Kemisen alang putahai bonta sai jok je ongsi langbung langplet alang pusitami chinglu chingthi aphan sok nang koklo haladak arong atum pen pherangkia thenglo nang pachini de na teng ke sai jok je si chinglu mate labangso alang bung langplet tami ladak rong araratum ke chinglu chingthi nang koklo bonta osomaratum bangso lang ka chinglu pen ason akiso kaphere mi meta Chitong pon nang loputa pherang kya thengno nak pachini dun lasila haya kisung ke boyalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hanglapen dipu LAC pen MLA non head jong rat kang waidun nisoterang pi atum aphan kemisen alanga warsai nang pi pon tha pusi haladak arong arada tum pen kachuningri padokpong rong pen hiluving hi dan ave jang ti inglip pik nang ke kosto pikan jadi la lang roi karwe ko amma ke dol anvelo jadi lang ching pan mang ke la the phok lo pate di thesaben ke lang ka ching di de ni ke kosto pik itu marang men ke antini bang senturi pete ini dalam lagi tiga dekat itu kita langbang nanti kita lagi teman itu apa nalam anak nanti he tapi adi kenak mat adi nanti kita dak macam anu kancam anu puna kancam anu kita sini bom tinggi bom doa ni kenak kita hết con mang cái là phun ba nang san phải thế đấy, giờ hàng bomเลยhàng bữa nang hàng thì bom, kita mình mang cái này cái đấy, itu hujis kita ida kong ở bên này tu, ini lah arti kita yang itu antang itu nolak hari nanti itu nolak. Itu upaya beda lagi itu lah, bang beda lagi, nanti pesan tu ni kita joy kita है. News Report Karbi Anglong Live. Lakhai got a truck Duarbaguri MAC constituency under Dator Government Model College Principal Dr. Dipakumar Bora. HS second year Charlie Bomb also P Artaning Concrete Truck C. Lo Charlie also upon Cholang Remdet Apothak Dator Government Model College Students Union upon Pater Piponsi. Towar P Rally Mate Armuki Chijeng Ajamek Padopon. Labangso Rally for Justice, Unity and Peace Rally along Kachetong Dun Laki
Duarbagri KSU Head Branch Bokaghat KSA Kolaghat KSA Daythor Areas Women Students atum pen kicheng lok pen nang an arad atum chetong dun si labangso relia jamik ing samjin pen pechun pon labangso rally ke dam lake Daythor Government Model College pen Daythor Main Town an lapen ke Daythor Entry Tax Gate an labangso rally for Justice Unity and Peace a rally mate armu kachejeng ke dam nang ko ke Daythor Government Model College Principal Dr. Dibok Kumar Bora lapuson Karbi Piaphan kacholang remdet ajok nilitum kroy thek the lake lifetime si phatek pen jogjit det nangpo lapente alang liphan ke farsi pivek nanji busi ke hang mate demand pedopon lapen ke principal pen amat si anghoi pen pasun pon tuknang po puta ke hang sodak pen padopon jongsi la non silence mate ingsam ripen chesong pon bom pen justice mate alang litum ake hang ateng pleng pipe polote violence pentami chisong pon nangkok puputa Daythor Government Model College Unions atum pen ningje pon rinti Government Model College Daythor Student Union akhir pensi la so rally ka ulai lo la pen ke nini tum ka chapon la BKSA, GKSA, KSU, KSA, lapen ke do olang ladak Daythor tum lapen lapen student tum phandan tum chapon lo ladak local student phan lapen ke ni tum pini la so relia motive bang ke mane justice nang pek ji wajas ni tum bang ke pini ke ka demand lapen ke justice jong si court along justice ki pipen ni tum a favor nat ka leader pati ni tum akola son thot si pini son thot si ni tum really mane ulai thuji lapen ke pini ke ni tum ladak ka demand pon ke culprit aphani phasi pi vek nang ji athema phasi pi pip lote momo ta okola da college puchot kalilo momo ta teacher punon teacher kalite sitame kapre ka tum ba kapre college tum sitame matha type hala so hot ning kon justice pipilet ke ko masi phandan nang pun hai un pabu pala son anning a mindset to kok polasi la so munit a phan ke Dibok Kumar Bora phan ke phasi pi vek nang po pin rem lo alang liak ke hai Dibok Bora principal aphan asini litum alang li phan litum ke makala pohen lo alang li phan phasi pi vek nang po alang li non claim bom awreng sa sai tam alang li phan ing thanang po ben tum dak Karbi Anglong along alang li phan litum adima klong pek nang ni lapulo lapen litum dong si justice tong tik tak litum ka kita ji songwer ji lapen litum kolaghat KSA pen litum ka case tame abang so ka song chun tik tak litum ka kita ji song verji a student amat pening selang li second year asal lang kede chari bom lang alang li inut la so pi phan alang li mek lang no ka choklem along abang kanili tum pin da ka chetong ka dogo vis tame sodak pen pinram pon alang liphan lapen labang solong keni tum chedon dun thek the cho takali si alang liphan non kang sai bom son thak si kado we arona tang kado we non bang ke ili tum ka chini si ong la se arona tang ateng alang liphan insai ponang po lapen nonamat pule kali istame alang liphan abang ke labang so college ke heloi gwing no nili tum hin pen ka di mana bang ke alang liphan bang la soar pu la so avoreng po eson son long pen bang ke ni tum hin pen ma ke remove na po kopia por lo puro tang te pini ladak isi jongdam note the Government Model College Daythor a principal lo alang li a principal amat si alang li amethang a student a phanjong se la son cheklem thek lo puro tang te bang a phan ga alang li lang plot lo la son se alang li amethang a power che misuse bom no misuse bom non kedam ta por misuse bom son taxi mo ge bang je por ta jong se alang li phan la son la so ajak kong alang li phan pi to that lo puro tang te anso se che misuse to News Report Karbi Anglong Live Women Karbi Students Association ta lapuan so se ke pangtang ponji aphan aruni phai kresiar ni Women Karbi Students Association tiripia tum krungching sai amai kangmi pon WKSA mahang pathek det pen khelong ri long pat ki sunga long ta arjab dun thipsi khelong ria pharman che songdun bomlo WKSA pen non owe ki mi atuma phanta toklang ke charlie kang thur pon along lapu an so se ke paprang ponji aphan cherap chetodun lo lapen WKSA atum ning mate nang ingdang bom tanglo Women Karbi Students Association atum an so se kapang tang pon thuji aphan aruni phai kresiar ni
Women Karbi Students Association tiripiatum krungsai amai kangni padokpon labangso krungsai amai long Women Karbi Students Association amai phi dimi hanse pi pen chopahem phu ponsi kewang jiani ke klem kedam ji apothak je than chemung padokpon halapu Women Karbi Students Association amahang pathek det pen non ing nang ing dang bom si arota nang seng pon bom ro la si rada tum mang hunang ni Women Karbi Students Association atum do thiplang lapen prabjin pen WKSA therapy asai hem dami kimrang pom pusi Women Karbi Students Association therapy amai phi dimi hanse pi pen pachini pon Women KSA particular community meeting pini bani tum indeng thom meeting pedo ponong lo si pini tu ada indeng thom non tem kating wai phone alarm se hai bil tum la pulong Women KSA non tum pinang an indang lo la pen se Women KSA a branch tamenan tum incudam bom lo la sila person na si non tame Women KSA office tamenan tum parda point na si sidang pon bom lo la pen ka dun chobang ke Karbi Anglong ra tan si birta kapachini kang tumang lehlo ni tum Women KSA la pe kai sami do tip la pe non sami do ni to Women KSA atuma phan manghunang ne je Women KSA atum awi ke bang ke ni tum ke do kai ke sami do tip na prang se ong lang la pe non an tu se ni pa chan ke pa tum ni lem pon bom lo Dipu pen Hilson Rongpar Karbi Anglong Live Paya kang hon ajakong kachepaduk ekipi pen ekalana kepathe ajok anong kepathe ahirjume kehangpi Church of God Mission Center Hamrana long kithurmi aweri soejang atum pen chapatur piponsi det angkang pialong payarani kethe ketalon along pachetondun sikadu kave bangin kora phoso se atuma phan aman pipen archopon Church of God Youth Department amai phu pen mai chopahem phu ponsi sarlam theng deng pi thongke brai si angdeng so inkora phopen inkora nerkep Isaiah angdeng pi trokebra trok angdeng so cricket thom lapen Proverbs angdeng pi si angdeng so nerkep pen serkep hum ponsi Reverend Pilkingson Teron Church of God English School Assistant Headmaster cum Academic Coordinator Jom Thanking Baisiai Mont atum pen arnam alam pen pai arni kethe ketalon apothak than peklar pon pe atum hanghor kardik mek ki janglong le pen asomar inut pen inut aphan kaora kalana keso kisung ahut kai ki karjap thip aman apeng kipi kenang sot Peyatum kachapaduk krup ajoksi khelongri chingthurdun bomlu puta akiro ki pipen archopon lapen him ke dogmatic cake sitami ingthan ponsi petum angbong chipi seroisi che hokrin tisi asomar atum peyarani ke the ketalon chok kalisi peyaphan aning adu ki pipe daji aphan kam ke me ke klem pipen nong me ke wan pi henlo akinang sot lapen loke charlie kepathek ji aphan peyatum kabor ialong kachipathek pen mesen asad lang ki undun pita isi thedung anong ke me kewan pilo anparta rakya hormu ke cho ington lote peyatum aning arong poputa than peklar pon Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong Live Rong group Hawar Mesen me etnang ji plote ke chengsi akinang sotke towarta isonlo Kedam tangarni langhin constituency ke parlo langhin hithi pen langteng ahithi an kedama towar angbong bhetapara gomaritol being ti lapente hatikhuli
larong pli angbong kilometers phoso se atawar ka hengno parpika jok BINT arong asar pen jalin ponsi mena tangka chirung pen rong arat atum pen tawar ka salok chengpon lapuson si rong arat atum pen ke pachinia tengke kai ke ningkreng barla pusta milabang so tawar pen akapreke avilo lapente lo thanbang lo charli klim somaratung rong arat anpata hithi kulat lohan ke jor kilang atum setami barla becheng apolote bang so otowar kachileng aphan sung pik puta nang pachini dum lapen adun thu rong arat atum pen ke pachini ponthu ke lake ke damtang congress sarkar atum tami penangan chari det pen nang langle bonta non ki chari bom BJP parivartana sarkar lo bon setami diphuel e pen ki khitang Vidya Singh Ingleng ningkan krepho khi det pen aphitami bangso towar ke pameji aphan thangna takabor iawi asonsi theklong lo nili tumarong ara ratum pen ke pinpora lostami aphong lo ke pi lasi non hejong ke khipon dipu LA MLA nisoterang pi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM mate MSc Billy Mohan Khaklari aphan setami kachuningri padik krimlo prabjin pen to work ik nang pachehilat long asonte me party ji lapente lapuson ansose kuthot sarkara long setami kachirap chitudunji aphan sik chisik ding lo puta pherangke thingno lamthe nang chepaklang dun এতিয়া মোৰ চৰকাৰৰ লগত যোগাযোগ হৈ আছে আৰু PSতো মোৰ মেম্বাৰ হৈ আছো এতিয়া এইটো পৰিৱৰ্তন দিনত এই ৰাস্তাটো হ'ব বুলি আশা ৰাখিছোঁ আৰু হয় এনে আপোনালোকে পূৰ্বে আবেদন কৰিছিলে নে আবেদন কৰিছিলোঁ হয় আৰু আমাৰ লোকেল ইএমক আমি ইলেকশ্যন আগে মাতি মানে ৰাস্তা পদূলিবিলাক চাই যাওক বুলি আমি মাতিছোঁ আৰু আশাও আহিছে আমাৰ এখেতে এতিয়া এই চৰকাৰে কি আশা দিছে বনাই দিম কৈছে নেকি বনাই দিম বুলিতো আশা দিছে আমি তাকে আশা ৰাখিছোঁ আৰু আমাৰ বিশেষকৈ শোচনীয় অৱস্থা ৰাস্তাত হ'ল আমাৰ ভেটাপাৰাত গোমাৰীতল বিংটি আৰু হাতীখুলিত এই কেইখন গাঁও অন্তৰ্ভুক্ত ৰাস্তা হৈয়ে মানে বিশেষকৈ শোচনীয় অৱস্থাত হৈ আছে আৰু যোৱা কংগ্ৰেছৰ শাসন কাৰ্যত তো আমাৰ এইখন ৰাস্তাত মেৰামতিৰ কাৰণে বা পকীকৰণ কাৰণে খুলি দিব বুলি আশা কৰি আছোঁ তথাপি উকলি গ'ল আপোনালোকে চৰকাৰক আবেদন কৰিছিলেনে চৰকাৰকতো বহুতো অধীৰ কৰিছিলোঁ আমাৰ লোকেল EM বিলিমোহন খাকলাৰীক তাকো এখেতকো আমি langhin pen sarpang ringti Karbi Anglong live Pini anerlo porphai kri sira mini thongkep apor malom Jonaram Kiling arong community hall along HSLC lapen HS anparta degree asat lang ki undunari soy jangatuma phan karchu padokpon Labangso mai ke chari pon kasen hansi pilapen kangbura kiling ahin pen mai ke phalam theklar dak pen than pachin bo ka et hansi pi ahin pen si aluhi aphan ke pachinya por en pon thulo Lason si aluhi amana peng pen ka chetong dun Ramchandra Timung Manpeng aluhi Sorat Chandra Be KCS KLA Klembang Longki Rongpi ADPO Kensingkiling Ratasai Klembang Gloria Terangpi Halongpi Velongpi College Lothanbang pen kichenglok kethe kiding atum penangan chetong dun si maya long RDP dun Loke Charlie akenang sot Loke Charlie pensi kathe ang atowar king kam chejordun thek jila pen mesen asat lang ki undun mate ka chepalong dun pulote ke Charlie ka chepaduk akenang sot anparta apia po atum jesemet RDGP dun akenang sot pusi than mumpon kar chopona phaila ki sarkiri kiling sarang tong hanse chikri tiso archim kiling pi aklim rong pharpi sengmebon rong pharpi Rimbika Timongpi Mukesh Tiso Aklar Timong Sarlong Kiling atum henlo Lapen Chess Championship anong ilapen beauty contest along nong eka chapalong dun atuma phansadami karcho padokpon Sangti hidipen presenterang Karbi Anglong live
West Karbi Anglong Senior Superintendent of Police Aphan All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industries pen District D Addiction Center Anparta Aronre pen Marat ke pon la pen Aronre Alu awe pin pen hormu hortar ke pon kanghu ke khangji aputhak tokjir pin puralu ke pajerdam West Karbi Anglong long NGO kache thangklong cleared up NGO along kache rap All Hills Tribes Chambers of Commerce and Industry atum ki thumi awedi soe jang atum araki ke chopen amethanga kai ka chapano hokpen apia po an parta khelong re phan thedunga ki sungpen ki pajok ji phan mathasi West Karbi Anglong Senior Superintendent of Police Dinesh Kumar IPS aphan chetong damsi pinpura lo pi bajerdam Halapu Law and Order aphan chetong dam det pen Administration ahin kelang pon West Karbi Anglong District Commissioner Priti Kumari IAS aphan chetong damsi BD sore chepachoy det pen West Karbi Anglong Digital News Forum asa hemalong angton alam the chepaklang te kangalong Jesamet raki kecho kepang tonji lapen kecho tuma phan West Karbi Anglong District arlo kalana hemate District D Addiction Center lapen Rehabilitation Center KBG aphan akimang pen kerap dunji apu taksetame pachini pon lapen lahai akam ke claim pen anparta law and order pen aronre pen hormu hortar ke pon anparta kereng et marata pi ke pon kang hua sai hai hui ke khangji aphan pinpura lo along tokpon lapen West Karbi Anglong alo ajada son sitame ke jor ke lan tame angtan pen ke wang atum ani ke hangaling ador ke so pen ke jor ke khangji aphan lamthe chepaklang pon thu adun thu okpran kana hok dunji ahormu aningkan achiklo lapen arui ke partang mate ke damtang ahormu ke jor ke khang dunji anparta behabe parliament pen raki ahormu jesame drugs ke jor kang huatuma phan kelang ke pangching pen kinep dunji aphan pachini medhan khai sami kaching ponji lahin sami illegal corridor lohe puta tani tum check and balance with buka tum chingwai pon lo la lang tani accept lo full pleasure manalang kita administration in support lo kimesian khan te tum da ke kapak ye khai por tum medhan establishment of business ka visi tum kapak ye towards the more business thegunde trade kona pen skeman la so big point lang bachini la so posi tum random Bisengkan ang bidama lang ta pleasure so puta kan cara bu usi alang tum lam chang chipi lo ni the mall strap chamber commerce and industry pen proposal pikana ata accept yang je fancy ke messenger fancy tum branch la pen central committee la penon kiwang yani tum med diputa thedung da trade ahin chingwai ponji la hello la wang duji so puta answer ne thang kosonsi kami thang third prong a business la penda illegal corridor business akan labui do la pen drugs abuse la hen tane do pick na ke to thap na do pick aso pada mai check and balance Hamren ben Danieling hi Karbi Anglong live Lakhain korapho nilip constituency ke parlo chokyola hawar arua chekloni phaisir keparni anirtili apor porphai isi apor piabaha Karbi lamarjan so a producer Mohon Hansa Hemalong ing pupon tanglo nilip ahawara longta lunjir lamjir mate arjan alamdo kaselam chihung dun bomsi apranganat kengkam chejordon bom tanglo lasonsi bhupen teron pen kasonse pon alamarjan Pia Bahapu Arjan Alamso Kaselampon Tangpa Mesi Producer Mohon Hanse a Hemalong Amat Lapen Alang Lipena Joksi Labangso Alam Arjan Sota Ing Pupon Mohon Hanse ke inu Chokyola PWD Road Division Officer Anparta Nongnam Kachetangklong Abang Kiduk Kisung ke pho ahut methang akhia da chinghon hepin pen kerap kipi ke pajirdun aning ke menai abang phulo aning ke me parpik abang phu lapen bang kisung ga chitong ahut kerap dun arjan thepik abang phulo pi abaha pu alam arjan so ke alangli kaching honachor kalitang jeni kiling pi amen pen panongsi dihinamo anta chirap chitodun lo kachitong dun director Bhuben Teron kachiparjan bangphi mate lunsipi Sonia Hansipi chiparjan bangphu Stephen B Anparta
Nili Press Club of Maipu lapen The Leading Site News a CEO Kolom Singh Teron lapen Nili Press Club along Maipu Barim Samsoning Ti atum chetong dun si Alira Cham pidun lo Piabaha Karbi Lam Arjanso Kilang Ponlong Jia Phan Bhupen Teron YouTube channel along Peklang Ponpo Mate Lang Pon Long Popusi Perangkia Thingnon Director Bhupen Teron Ahin Pen Klardak Alam Than Peklar Pon Tengno dan kualang li teron sangho Bhupen teron sangho temban cetan cimo meselai kangpu pon ekla on ketur mi we kemi tempan si ketan pon hisap seli tom klang no ini sini kangpu pon he pina dapat sing pon la YouTube channel amen than pon jima channel Bhupen teron YouTube channel Lamarjan su ke salam aphan me tu neta me pusi Charlie dun mom bori dun mom la song mom pen chon sar tana cho ko thot ne to phan ke bang la puson Lamarjan su ke salam ba ke pason sit huye phan awar saina pitusi ni tum pia baha wa Lamarjan su ni tum son si pon no sela bang solong nang ke parjan do na tum bar partamel bang salun nang ke lun pidun na tum ang bong pen ke che honang jer lo sami senia han se pi alang le pen si alun da me lun pon lo la pen ka che parjan dalang li se che parjan pon lo la pen la solong ke che parjan lun rap ka tum thare nipsoning ti la pen sar Stefan be la partame sami Sunita rongpipi la partame tape ke tum parjan tum dola Sejak semet ketua bagi fang keceneng ri bangala hello apan film kelang mi tek samen atum ketua kita menang kelang pidun pe ang cerap nang cetu dun je pansi ceneng ri perfect lo nasi a video mata Lamarjan so tame penap ada por pen neli YouTube channel lo ke Bhupen Teron wa YouTube channel lo upload pon ko kan minute bang doji sa ketua bagi film sa bang ke minuting koi bang doji short film masih asa ko piti tek Chokiola pen Sonjit Krola pen Koilamati pen Samsoning Ti Karbi Anglong Live Kedam tang jangmi poni phai kebarni anerlo por phai kep apor pen Northeast People's Welfare Committee Jana Kalyan Sansthan Jaipur Rajasthan la pen East Karbi Anglong District Mass Marriage Committee atum pen Chepater Piponsi Mass Marriage Ceremony Santipura long kapaman pon Kachepater pi atum pen nang ke pachini do na tengke Mass Marriage Ceremony ke padopon nang koke Chepachor cheparup det lote pangri pangdon ke claim ke nang sot bonta ke ongdong atum ke tangka maha kawe ki duk pen ajok pangri pangdon claim thek thedet tik la sopot itiv vet pensi anparta tangka jum hek pen pangri pangdon asai mo chun pon po pu mathapon silabang so asai claim pon lopusi nang pachini dun Mass Marriage Ceremony Santipura long katukawe chor pharoisira Crate Rock atuma phan pangri pangdon ponalong lo puta than pon kachitong dun MAC Sorbon Kumar Telenga Philip Teron Board Chairman atum pen kecheng lok pen angan man peng ke do ke theki ding atum chetong dun labang so kachipater pi ponatum Maipu Jivan Chandra Pathak Joint Secretary Dr. Dipjyoti Siam Bidyanath Hemrom lapen arisangho tum pen chirap chitudun si mesen pen Mass Marriage Ceremony ajamek pichun pon Karbi Anglongot এইটো আজি প্ৰথমবাৰ 116 জোৰা বিয়া এওঁলোক বহুত দুখীয়া পৰিয়ালৰ মানুহ এওঁলোকে নিজৰ বিয়া সম্পন্ন কৰাবৰ কাৰণে বৰ অসুবিধা হয় আৰ্থিক অসুবিধা থাকে আৰু বিয়া নোহোৱাৰ পৰা এওঁলোক সমাজৰ পৰা বঞ্চিত হৈ থাকেহি গতিকে সেই বঞ্চিতৰ পৰা আমি সমাজত একত্ৰীকৰণ কেনেকৈ আমি কৰি দিব পাৰোঁ সমাজৰ লগত একে মিলি এওঁলোক কেনেকৈ নিজৰ জীৱন যাপনটো আগবঢ়াবলৈ আমি কেনেকৈ পাৰোঁ সেই হিচাপে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল লোক কল্যাণ সমিতি জয়পুৰ সংস্থান আৰু লগতে গুজৰাটৰ পৰাও ইয়াত কেইবাজনো আহিছে
আমাৰ স্থানীয় ডক্টৰ শ্যামদেউ ইয়াৰ সম্পাদক আছে, পাঠক দেউ ইয়াৰ সভাপতি হিচাপে এটা বৰ সুন্দৰ পৰিৱেশত এই বিয়া সম্পন্ন আজি হৈ গৈ আছে। प्रति बछड़े करो। गुजरात सूरत से आ रहे हैं और हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि इस कार्यक्रम में उपस्थित होने के लिए संघ द्वारा जो कार्य किया जा रहा है उसमें हमको उपस्थित के लिए आमंत्रित किया गया। हम संघ के बहुत बहुत आभारी हैं और ऐसा अद्भुत कार्य देख के बहुत प्रसन्नता हो रही है। जहाँ पर हम एक विवाह में जाते हैं जो प्रसन्नता होती है, आज 100 कितने माताओं के विवाह हो रहे हैं तो देख के हमको बहुत ही हर्ष उल्लास हो रहा है। মানে আমাৰ এমাহ দুমাহৰ আগৰ পৰা আমি এটা ৰিচেপশ্যন কমিটি গঠন কৰিলোঁ। তাৰপিছত আমি আমাৰ যিবিলাক কাৰ্যকৰ্তা আছে কাৰ্যকৰ্তাবিলাকক আমি ধৰক এই যিবিলাক আৰ্থিকভাৱে দুৰ্বল বা তেখেত কিছুমানৰ বিবাহ সম্পন্ন হোৱা নাই তেখেতে তেনেধৰণৰ আমি এই যোৰা বিচাৰিবলৈ আমি ঠিৰাং কৰিলোঁ। তাৰপিছতে তেনেকৈ বিচাৰোঁতে আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে বিশেষকৈ আমাৰ বগীজান অঞ্চলৰ পৰা যথেষ্ট আহিছে, আমাৰ নামৰ জিলাৰ যথেষ্ট নামৰ এৰিয়াৰ যথেষ্ট আহিছে, লগতে আমাৰ এই শান্তিপুৰ অঞ্চলৰ পৰা যথেষ্ট আহিছে। Sangti hidipen presenterang Karbi Anglong live. Ningkan Parokresir Kebra near Kep Aningkan Ahut Pen Pai Arnipu ke hotpon tangating pen payatum anapan kaching hon atum anke payarni nang lelote payatum aphan kachuru an partami man peng kipi pensi payapan karchupen aning parong pontiti. Nijang Karbi Anglong arlo kedo PKBA mati puta Karbi Baptist Association asong arlo kedo Rong Rupat Baptist Mondoli along aningkan wanga son si pining asengkan sitami payarani ta London bom pen wang bom si pining stami payarani budget tondon si kardoma hemalong payarani mesen pen talon ponlo payaphan bangsorani ke talon pon arni along mondoli ke ja pon vibang pastor babu son terang pen kedanglok mondoli arlo arpu kedo an atum pen chapater pipon si payatum aphan anong ke pathe anparta kar chojame paman ponsi payatum an aphan arna hirjume hang pipon si bible kang thir alam along pen paya kang hon alam rong asar julius terang pen than pon payatum aphan kar chojame galong jasemet payatum asomar aphan kopuson kang honma bangso alama pot ilitum arjupon iksina ne diothe ka achiani pen mama nan ne pani nan ka ketia som hidung lo mo ne sule jon pan hidung lo te mo ne sa tiru abu ane om nikiti ane om nikiri pia ban go ne sule jon pan nan hidung lo te bangso yang tu alo aku kini wan di ke man pai pai doan aphan anong ke pathe amai long payatum aphan lunjume kilun pen hirdir so kepanong anpartame doan kang hon kepanong pipon ason ansetame kardoma hemalong si payatum anaphan payarani ahirjume pi pajer ponlo dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live. Kedo kethak kachepang thir pen hajoksi okpran kemilongji lapen keso api pen kaching raiji aphan cherok tok thekji aphan pora dongmukak Municipal Board atum along Longmirjeng College dongmukak atum cherabdunsi dongmukak ahithi angbong along kepang thirasai keklempon aruni phai kebar ni ada por phai kebra mini thongke pa por pen anigang sam por phai hini ra mini thongke pa por an Dongmukak Municipal Board atum ke patir pipon along Longmirjeng College Dhentaghat atum Cherabdunsi Dongmukak ahithi along ke pangthirasai ke klempon bangso ke pangthirasai ke klempon along Dongmukak Municipal Board Executive Officer Rasong Teron Chairman Jameson Teron Vice Chairman Rebecca Ingtipi Ward Commissioner Salongki Tiso Prabhat Teron atum pen kedanglok staff atum an tami klem dunlo Lapen Longmirjeng College Principal Bibison Rongpi
staff la pen students atum pen bang trok kep atum chetong dun si dong muka ka hithi ang bong pen an ke pang thir pon padopon lo bang so porahut lun se pi akangsa ing hipi sita me chetong dun si ke pang thira sai ke claim cherap dun Pherangkia Thengno Ward Commissioner Salongki Tiso ke thanpon ke Dongmukak Municipal Board pen ke patirpi pon Chiklo e John pen batai mati hong isi an ke kai ke ta lapuson ke pang thira sai claim bomji lasi ke pang thira sai long nang ka cherap dun ji aning ke hang atum an tami nang cherap dun tami pusi than pachini pon Lason thak thak si Longmere Jeng College Principal Bibison Rong Pia Hin pen Methang kedo kethak adim school college rong rup hithi kulat rong sopi ajo ke pangthir akinang sot alam the thampon lapen alang li ke thanpon ke pangthir jongsi ninghang hi lepute ke patera saita claim kle det non puta thanpon thu khalapu dongmukak municipal board atum pen tami lapuson ke pangthira sai ki claim ki japon aputhak alang li phan kachoro pajer pon la pendak municipal board Dapat kormachari penjenglok satu bagi ini penangsi ini Indian angkang tielong dan Jepang tir ke akenang suatu non la central along Narendra Modi government penjenglok dak state along Dr. Himanto Biswa Sharma Chief Minister raso government penjenglok ni dak Karbi Anglong Autonomous Council kecaripon akai Dr. Tulur Merongkang penjenglok jen along tin atau pelo dia sopen cenglok ma hemkom henra school la hempen cenglok official institute do anta ke pangthi bang akenang sot pula so APN pen pini ni tum dak dokumen municipal board atum sisteme la nomor yang tulis dan surat itu ya bang surat saya bang kono kete kono long la na bicara itu di tum hantam ni tum dokumen municipal board hen pen choro lo jen pini lason an nang kecerap situ dunipang tur bangke ini tu makenang sot tu matha pensi lason aja situ tu curu tu kilo sekian tu pada apa municipal board tersebut kalau di dalam executive officer ke hai lason kero dalam apa municipal board chairman dalam ward commissioner dalam lo ang itu lason asai dalam itu kita yang kontrol lapen ini kurang tu menglahir lo non laga dokmoka municipal board ke pakir ki asonsi kapre town lo bukti lo rong bukan nang lo Charlie ham kanang loensani tikon lo an sidami lo puson ki tangki rasa ini dum back nang lapen ini dum police lo sidami ini dum mang irui pen ini dum volunteer ni pakai kai ki sami lo puson ki tangki rasa bang ki kopi puson ini dum lo puson ki tangki rasa ki ding nang kok na tang ini dum jong si ki do ki thak jong si dum ki tangki jir di pulo tangki ini dum kisu ko ni pandang lo ki do ki thak sidami dum reng dok ni lo puson itu to pemandi lapen ini kado ko be solangdo Karbi rat ke joan lapen tu pirthia dang ti tu an pantang isik pachili bang lahan lo ili tum ka pang thira sai bang kai ti se tamu tum de nganji ili tum ehem birubi thing mo chapang thir chop bang thok chi ti si ili tum ehem ban ang tan si tami ili tum chapang thir nai lapen ili tum chi ma tha nai bang ke ili tum ehem ban ang tan si tami ili tum emi tha hem lu si ili tum bang ke chi ma tha ponang ko lapen ili si kado phan isi ki than tang tum bang lahan lo ili tum jongsi ke pangthir bang aning hang he li pulutang ke ili tum ke patir bang de nanji la bang ili tum klardak ni tum chini nai dong mukak pen sem singing ti Karbi Anglong live Daythor Government Model College Principal Dr. Dipak Kumar Bora inut arta kijum au sopia phan kacholang remtet aputhak Karbi Employee Association atum pherangkia mayalong pen sodak pen pin rempon Kidamtang aruni phai troxiar ni Daythor Government Model College Principal Dr. Dipak Kumar Bora inut arta kijum mate Daythor Government Model College along Lo Charlie Bob au sopia phan kacholang rem alam ki klang ponlo lam ki klang det aphi keng Karbi Anglong along Karbi Lo Charlie asong pen kidang lo kapre hampang asong lapen soarlo asong atum tami cholang rem sarpo Dipak Kumar Bora aphan pin rem si soda kakang sai pipon bek nang jipusi kehang pedopon lo lason si aruni phai krehinia ni le thot sidame Karbi Employee Association atum methanga sai hemalong pherangkia mai phapon si sodak pen pin rem pon si soda kakang sai pipon bek nang jipusi kehang padopon
Aru achiklo surina in kora throp Daithor Model College Anglong inu da principal alang di men Dr. Dipok Kumar Bora alang di han ilitum hamphang song pen mate Karbi Student Association tum Karbi Student and Youth Council tum alang litum social media long tar theglong lo ilitum lasi ka protest mate kachisong kopi pose kachisong lo laki inut ilitum arta jum hego sopi pudhak ta Charlie Banglo student lo lasi laso college thot lo alang li ka Charlie lake arta ningkan pre troxy trainer cap pose ilitum social media long lo lasi arta jum hek o sopi pulo te ilitum abekidun ke kali imethanga khai mat se ilitum abekidun puge kali hala kachoklem vek bang ba khai pule lata ilitum ka pinrem dun bare puta kali sita kra kechok chedo theglo si ilitum ningjenang kok lasini tum Karbi chokomara song benda pingi chetong lo lasi 7/5/2026 Daithor Model College Principal alangli Dr. Dipok Kumar Bora alangli amithang student aphan akai hinu asai kachokle maputha chok chip piglo lasi laso putha Karbi Employee Association ye hin pen nuduk lo la pen ke condemn lo lasi militum ki pudamji abang ke lehelo Karbi Employee Association hin pen bangke jasme pet ahok pet akang sai dovek nangji la pen law and order ahin pen sisteme inside ahok pet inside bek nangko. News report Karbi Anglong live. Tang tepini Karbi prime time berta ki lapan si kang ton poniklo.